У 41. числу новинох Руске слово рубрика Тижньовнїк дава звит зоз Шветовей ради Руснацох, Русинох, Лемкох у Вуковаре. Рубрика Нашо места пише о актуалносцох з Керестура и Вербасу, а ту и прегляд як означени Медзинародни дзень старих у Вербаше и Коцуре. Економия преноши совити фаховцох о шатви жита, а пише и о продукциї паприґи и цибулї у Ґосподїнцох и о отриманей манифестациї Домашнї шпайз у Руским Керестуре. Култура и просвита пише як означени дзецински тидзень у наших школох, як и о пририхтованю новей сезони у Културно-просвитним дружтве Карпати у Вербаше и активносцох керестурских ґимназиялкох у заєднїцким проєкту Srbobranu, а дати и звит зоз Медзинародного мултижанрового фестивалу Русин Филм Фест, котри отримани у Шидзе. Мозаїк у розгварки зоз Сашом Палєнкашом представя його нови албум Ознова, а рубрика Людзе, роки, живот читачох упознава зоз Кашайову фамелию зоз Керестура, Сивчову фамелию з Вербасу и зоз Савету Гнатко зоз Шиду. Спорт дава резултати наших фодбалских клубох у своїх першенствених лиґох.